ban tang maging karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Ikang memili kang Maria ban maging indu ning Anak mu, ibat pa king kamumulan, Ginu, pakalulu. Ikang sipwak nang Maria keti king yatu, ban mayatbus ya ing yatu, ing tau, Kristo, pakalulu. Ikang linilung kang Maria king pamangagli na king Anak ning Dios, ban matupad ing pangaku na, Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ginung Dios, king Nuan a Virgen Maria, pepakit me kekami ing pialimbawanan ning maulang lugud ampon malalam a kapakumbaban. Gawan meng kawangis na ing banal a kapulungan mu, mapamintu king kekang kautusan ning lugud. Ban kanita, ngening kabilugan a pusu nang daraun ing sarili na king pamanintun king ligaya mu, at king pamanyuyu karing tau, maging waga ampong kasangkapan ne ning lugud mu karing sablang tau. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king Dapat ding Apostol. Inya ibat king bunduk, ausan dang Pulung Olibos, ding apostol, migbalik la Jerusalem, a malapit mu karin, sukad lakaran neng aldo ning Sabat. Inyang miras la king syudad, tinaglus lang menik ketang kuarto, king kaduang pisu a karelang pitutuknangan. Atilu kareti di Pedro at i Juan, i Santiago at i Andres, i Felipe at i Tomas, i Bartolome at i Mateo, i Santiagong anak nang Alfeo at i Simon a Zelote, at i Judas a anak nang Santiago. Deti mititipun lang parati, misasanmetung la ngan king pamanalangin, kambe ra ding mapilan a babai, at i Mariang ima nang Jesus, at kambe ra ding kapatad nang lalaki. Ing amanu ning Ginu. Syudad ning Sion, ing masasabi keka, mayap ngan. Telakad ne ning Dios ing syudad na king banal a bunduk ning Sion. Maygit neng kaluguran itang syudad king isanumang balen nang Jacob. O syudad ning Dios, keka sanang pakiramdaman king ing masasabi keka, mayap ngan. Tungkul king Sion ding tau karelang sasabian, king ding sablang bansa sasakupan na la, at gawan na lang masikan ning kakatas-katasan. Gawa yang listahan da ring bansa ing Ginu, at karing memalen ning Jerusalem, iyabe na la ngan. Ding manuknangan karin, magkanta la at terak, at karelang sabian, ing sablang bendisyun a kekatamung tanggapan king Sion manibatan. Nuan a Birhen, beit ne ing Ginu. Nuan a indu ning banal a kapulungan, palablaban mu kekami ing Espiritu ning Anak mu, i Jesucristo. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Katlung aldo kaybat na nita, mikakasalan karin Cana, Galilea. Ing ima nang Jesus atyu karin. I Jesus ampon ding alagad na, mekumbira la naman makipagkasal. Inyang kegisanan lang alak king kasalan, ing ima nang Jesus sinabi na kaya, "Kepaltan lang alak." "Babae, ba't kaku mu sasabian? Ing oras ku e pa miras," nganang mekibat Jesus. Ima na sinabi na kanita karing magsilbi, "Daptan yu ing nanumang sabian na kekayu." Karin ating anam a tapayan a darapukanan king danum a gagamitan king pamanos a kaugalian karing Judios. Balang tapayan, mikakalaman yang apat anggang anam a tukung a danum. I Jesus ngana karetang magsilbi, "Katman yu lang danum ding tapayan." Kitman da la ngan pin danum, alus maglapo la ring tapayan. "Ngeni sumalup kayung ditak," nganang Jesus karing magsilbi, "at idala yu king manibala king bangketi." Dela ra kaya at tikman na naman niti ing danum, at ita pala meging alak na. Uling e na kamalayan nung nu menibat ing alak, ding magsilbing sinaklung danum ila mung bukud makibalu, inya ing manibala king bangketi, inaus ne ing lalaking kinasal at ngana kaya, "Ninumang magtau, yayapag nang mumuna ing manyaman a alak, at potang dakal na la ainum ding bisita, kanita na la lage ing alak a mayna klasi. Dapot ika ngeni mu pa mu lege iting manyaman a alak." Iti ya ing mumunang dili karing makapagmulalang waga a depatan nang Jesus, at iti merapat ya karin Cana, Galilea. Karin na lintad ing upaya na, at ding alagad na sinalpantaya ya la kaya. Kaybat na nita, i Jesus linuslus ya Cafarnaum, kambe nang ima na, ring kapatad na, ampon ding alagad na, ding mapilan la mung aldo menatili karin. Ing mayap a balita ning Ginu. So, since 2018 pa lang ho na recently naidagdag sa kalendaryo ng ating simbahan itong kapistahan, pagpaparangal sa mahal na Birhen Maria bilang ina ng Santa Iglesia. Although ang titulo, mas matanda pa doon. Meron bang kagandahan nitong kapistahan na inilagay siya? Ang kagandahan nitong kapistahan, lalo na't inilagay ito pagkatapos mismo ng solemnidad ng Pentecostes, pinapaalala sa atin na sa panimula ng Santa Iglesia, sa panimula ng kanyang misyon, sa panimula ng pagpapahayag ng mabuting balita, nandoon si Maria. Nandoon siya upang gabayan ang Santa Iglesia. Nandoon siya, katulad ng ating narinig sa unang pagbasa, na nakipagdasal. Sama-sama silang nagdasal kasama ng mga alagad, ng mga apostol. Ika nga daw ho, yung pinakauna daw na nobenang naganap, yun yung mga 9 days na nagdarasal sila sa senakulo bago dumating ang Espiritu Santo. On the 10th day nun, yun ang pista ng Pentecostes, na nanaog na ang Espiritu Santo at nagsimula na silang magpahayag ng mabuting balita. At ang kagandahan din ng ebanghelyo na isa sa mga ebanghelyo na ipipapanukala ng ating liturhiya upang ating pagnilayan ngayon ay itong kasalan sa Cana sa Ebanghelyo ni San Juan. Ito rin yung pagbasa na aming pagdinilayan kapag aming piyagdiriwang ang mahal na Birhen Maria sa mga Agustinos bilang Mother of Good Counsel. no, Indu ning Mayap a Usuk. Dahil nakapalaman din sa Ebanghelyo, ang para sa amin at para din sa karamihan, ang pinakamagandang advice, pinakamagandang counsel na maaring ibigay ng mahal na Birhen Maria para sa atin. Daptan yu ing nanumang sabian na, do whatever he tells you. At yan ang kagandahan kapag tunay ang ating debosyon sa mahal na Birheng Maria, hindi niya tayo dinadala sa kanyang sarili lamang. Hindi niya tayo dinadala na sambahin natin siya. Dahil una sa lahat, ang mahal na Birheng Maria ay hindi Diyos. Ang mahal na Birheng Maria ay tao. Tao katulad natin, ngunit taong puspos ng biyaya ng Diyos, napupuno ng grasya ng Diyos. At ang pagdedebosyon natin sa mahal na Birhen Maria, kung ito ay genuine, ito ay nagdadala sa atin lalo pa sa kanyang anak. She leads us by the hand to her Son. Ita ing pekamasanting dili king Birhen Maria. E na katamu mu dadala king kayang sarili, nune dadala na katamu naman king kayang anak. Uling ing anak na ya pin ing manatbus, ya pin ing magligtas, ya pin ing kekatang Ginu, kekatang susuyuan. Kaya nga sabi nga daw ni, isa daw sa mga mantra daw na attributed kay Saint Louis de Montfort, "Ad Iesum per Mariam." Papunta kay Jesus sa pamagitan ni Maria. Kaya nga din ang sinabi daw ni San Maximilian Mary Kolbe, "Don't be afraid of loving the Blessed Virgin too much. You can never love her just as much as Jesus did." Kaya't sa kagandahan ng ating mga pagdedebosyon, ating paglapit, ating pagsamo sa mahal na Birhen, lalo at lalo tayong nilalapit sa Panginoon na siya mismong pinagmulan, pinagbubukalan ng buhay na walang hanggan. Kung kaya't sa ating pagpapahayag ng Ebanghelyo, sa ating buhay, sa salita at sa gawa, nawa'y atin ring makita rin na hindi tayo nag-iisa dito sa mundo. Meron tayong ina na gumagabay sa atin, na mayroong ina na nag-aanyaya sa atin na pumunta sa Diyos. Kung paano niya pinagbigyan niya ng advice ang mga servers doon sa kasalan na iyon, "Do whatever he tells you," at sila'y sumunod. Even with that water, the Lord can turn that water, that ordinariness of water, into wine. Kung tayo'y nakikiisa sa kalooban ng Diyos, that water can become wine. Our ordinariness can be used by the Lord as an instrument to touch others, to help others. Yun yung nakikita ko rin sa aking buhay din, sa aking discernment, sa buhay pagpapari, sa buhay Agustino, and I see all of it is a grace from God. And I know, meron tayong mga ganung mga kwento sa ating buhay. Even the small details can sometimes lead us to something great. Kung tayo'y kakapit sa mahal na Birhen Maria, lalo tayong ilalapit sa Panginoon. Kaya't huwag tayong matakot na lumapit sa ating mahal na ina. Dahil tayo ilalapit niya talaga sa ating mahal na Panginoon. Nawa'y pagpalain tayo ng Diyos sa kanyang kahabagan ngayon at magpasawalang hanggan. Maria, Indu ning Santa Iglesia, panalangin mu kami. King uli nang Jesucristong Ginu tamu, tinggap tamu ing maglapo grasya ning Dios. Ay, king Anak ning Nuan a Virgen Maria, Jesucristo, tinggap tamu ing masayang kapabaluan ning makakabus nang plano ning Dios para kekatamu. Manalangin tamu para king pangatupad na king banal nang kapulungan, king yatu at karing pusu ring tau. King pakibat tamu pu, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing Dios mantabe ya king Papa, king kekatamung Arsobispo, kura paroko, at karing diakono, king karelang kasuyuan, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing Dios mantabe ya karing sablang Kristiano, king karelang pamipatutu king mayap a balita, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Mantabe ya karing pamuntuk ding bansa, king karelang desisyun at dapat, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing Dios mantabe ya kekatamung sasamba ngeni, keti king kekatamung pangatalatuki ampon mituburan, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing Dios mantabe ya karing sablang meangu na bie, king karelang bie kagum nang Kristo, manggaman king alang angga, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman. O Ginung Dios, pagmasusyan mi ya ing upaya ning kekang grasya king Nuan a Virgen Maria, ing Indu ning banal a kapulungan. Palalaman mu ing kekaming lugud keka, at para karing aliwa, kabang pagdulapan ming gawan lalung ganap ing kaburian mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kaku at kekayung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. O Ibpa, alilan mu la sakramento ning kaligtasan mi, reting ain a darala mi keka, kambe ning matulang pusu mi. Kaniting kapigaganakan kang Nuan a Virgen Maria king ligaya, uling ya ing maslag a pialimbawanan ning tune kapanyamban king espiritu ampon katutuan, para king banal a kapulungan, at ning katungkulan ming midaun karing sarili mi antimong banal a sakripisyong katanggap-tanggap keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu la ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King alang anggang kayapan mu, inampang me king banal a kapulungan ing Nuan a Virgen Maria, antimong pialimbawanan ning tune kapanyamban a katanggap-tanggap keka. Ya ing Virgen a makiramdam, a matulang tatanggap karing amanu mu, at alang patanat migugunam kareti king katahimikan ning pusu na. Ya ing Virgen a manalangin, a mikakanta king pakalulu mu, king kayang dalit ning kapurian keka, a pepakit malasakit karetang kinasal king Cana, at mekisabing mayap king anak na para karela, at ya ing menalangin kambe ding apostol king kametungan kaisipan ampo pusu. Ya ing Virgen a Indu a mibait king anak mu, king kapamilatan ning upaya ning Banal a Espiritu, at lalam na ning krus yang mipasiag Indu ning balayan ning bayung tipan. Ya ing Virgen a midadaun miyampan king pangane na ning templo, at mekirake king pamagdaun nang sarili ning anak na siping ning dutung ning alang anggang bie. Ya ing Virgen a makabante manenaya king pamanyubli nang mebie ning anak na, kambe ning metatag a kapanayan, at manenaya king pamanipa ning Banal a Espiritu, kambe ning matibe kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring anghel ampon banal, daralit mi ing ligaya mu at ngaming sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kataas-kataasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kataas-kataasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari yang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikong ngan, at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikong ngan, minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo datang ya, datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni, gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Arsobispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe ring apostol at ding sablang santo, pati San Jose, kayang esposo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. Ipakit ta ngeni mikakametung tamu king kapayapan. Peace be with you. Peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikaskas me ing amanu mu, at kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginung Dios, tinggap mi ya ing grasyang makapakisalu-salu king lamesa ning katawan ampon daya ning Anak mu. Pagkalam mu king banal a kapulungan mu, ing alang patanat neng pigunaman ing Nuan a Virgen Maria, ban sumulung ya king sigasig ning kasalpantayanan, mipatibayan king lugud, at mipasiknangan king kapanayan ning paintungul a ligaya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iduku ye la ring buntuk yu at manigap pu king bendisyun ning Dios. Ing Dios a malugud at mebisang mangabus king ketawan, king kapamilatan ning Anak a bait ning Nuan a Virgen Maria, mapakaintuliran na kayu sana king labis-labis a bendisyun na. Kaptan yu sana king sablang penandit ampon numan karin ing pamanampun ning Nuan a Virgen, ngeni king kapamilatan na, pengaintuliran yeng tinggap ing mismung panibatan ning bie. Ikayu sablang mitipun keti kaniting kayaldawan, bayung pagmasusyan ing kapigaganakan na, kambe ning mayumu yung debosyun, mantabe sana kekayu ing tula ampon kapayapan, a papangaintulid kekayu king ablas karin banua. Ing bendisyun ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Espiritu Santo, mantabe ampon manatili kekayu, manggaman king alang angga. Ing misa meyari ne, ume na kayu king kapayapan.